Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 11, a neu 29 pan 32na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hih khang mite pen migilo khang mite ahi hi ci hi. Wicked generation, ahih kei leh evil generation ci-in ah na gen hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah lim lamdang ngen uh hi ci hi. Tua ahih manin ah amaute a dingin ah Jonah lim lo ngal, lim lamdang amaute kiangah kilak lo ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah a gilo khang mi i cih pen Topa Jesu hun lai-in zong Jew mite pen a gilo khang mi in ah ciamteh hi. Tua leh tu hunin eite in ah a gilo khang mite hi hiam, a dik khang mite hi hiam, Pasian thu umte hi hiam, ahih kei leh Pasian thu a um zo lote hi hiam, kingaihsun dih ni. Hih Jew mite in ah lim lamdang lah ding ngen in ah Jonah lim lamdang lak khin. Tua khit ciangin ah Nineveh khua Jonah lim lamdang lak khin. Tua khit teh Jonah in Pasian thu a tangko zong teh mi a kikhel zong om. Tuate en thei khin. Tua ahih manin ah Topa Jesu i sepna lamdang tampi pen en zong i thei khin hi. Ahi zong tu hun ciangin zong eite mahmah in zong hih Topa Jesu hun lai-a Jew mite tawh i kibatna, a gilo khang mi i hihna tampi om hi. Bangci bangin om i hi hiam cih leh, na khat peuhpeuh i hih ciangin ah teci pangsak ding, teci a kipan zawh kei leh um lo cih bangin ah om thei zanzan hi. Pasian tungah i upna, eite khat le khat i kimuannate zong a takpi mah hiam ci-in ah teci kipangsak in ah mitmuh in a kilah zawh kei leh a um lo tampi i om manin ah buaina tampi piang hi. Gentehna in ah en dih leng a piang taktak thu. Mi pawlkhat a ci a nat ciangin ah thu ngen in ah, Pasian kiangah thu ngen in ah, a dam loh ciangin ah um nawn lo, thungetna man kei ci-in ah dawithoihte kiang pai, dawithoihsak, khutlam ensak, aisansak. Ahi hang dam loin si veve leh tuate pen bang hang hiam ci-a teci pangsak tuan lo, a upna kiam lo. Ahi hang Pasian kiangah thu ngenin damna ngah kei leh a upna a kiam tampi om hi. Tuate pen wicked generation, mi ngilo, mi ngena lo. Tua khit teh pawlkhatte in ka nu le ka pa in kei hong it takpi hiam cih ngaihsun in ah, amah upmawh zahin a nu le pate in a itna a lah a zawh loh teh a it lo sa in nu le pa tawh kikhen om hi. Pawlkhatte in ah zi le pasalte en ni, kize-et in ah hong it takpi hiam, hong ngai takpi mah hiam ci-in ah teci pangsak in ah, amaute upmawh zah a ngah loh ciangin hong it lo hi cih ngaihsun in ah a kikhen zong om mawk hi. Tuate pen wicked generation lakah i kihelna ahi hi. Na khempeuh pen teci a kipang zo den hi lo hi. Pasian tungah i upna tantan, eite in ah i muanna tantan a kizui hi a, tua na up bang lianin tua teci pang ding cih banah a om thei pahpah, mit a muh pahpah hi lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in eite hong piak in ah, na singlamteh pua in ka nung hong zui in a ci hi. Tulaitak Khristian veve lak panin ah upna picing lote in ah, a hih khempeuh Lai Siangtho sungah pha lo ahih teh um lo ding ci pahpah ahih manin ah Topa Jesu deihna tawh a kilehbulh tampi om hi. Singlamteh lam a zui nuam lo mi tampi om ta hi. Tua khit teh hua hun cih nei lo, hun khempeuh ah Halleluiah ci-in Topa Jesu in gim thuak hi taleh a awng awngte, tua bangin ah Pasian deihna tawh kituak lo in ah gamta in ah a om a, ahi zongin ah amau deih bangin Pasian in na a sep loh takteh Pasian a nungngat tampi om hi. Tuni in ah Topa Jesu in eite hong deih in ah ama thu a mang ding, ama thu a zui ding, ama deihna bangah a gamta dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in ah amah pen upna tawh i zuat ding a, ama i hong piak bangbang tungah i lungkim ding kisam hi. Tua in ah tawntung nuntak nopsakna i ngah nading lampi hi cih phawk ni. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in kingaihsun ni. Khat veivei ciangin ah thu ngen in ah hahkat mahmah, hahkat semsem. Ahi hang thu a ngette a tuahsia thei lo ding kisa ahih manin a tuahsiat ciangin ah a upna a kiam mi tampi om hi. Tuate pen man lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kong it thuzui nu le pa le naute, eite in Pasian tungah i upna pen hih teci pangsak kei ni. Topa Jesu kiangah na lamdang ngetnget ding hi nawn lo hi. Amah in na khempeuh sem thei hi, hih thei hi, a deih bangin piangsak thei cih i up ding a, tua i upna tungtawnin ama thu i man ding a thupi pen hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian thu um mi tampi takin bang hangin lungkia hiam? Na lamdang ngen ngah lo, a thunget a ngah lohte lungkia, ama deih bangin ah Pasian zang nuam. Pasian in ama thu a man ding deih ahih manin ah Pasian deihna le ama deihna kilehbulh ahih manin a lungkia mi tampi om hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat zong hih a migilo khang mite sungah kihel hiam? Ahih kei leh Pasian in hong deihna pen ama deihna eite a zui dingin hong deih ahih manin ah Pasian deihna zui-in i upnate khangsak ni. Tua bek tham loin khat le khat i ki-itna zongah a kantat teci pangsak cih hi lo zaw in ah, nong itna hong lak in cih banah kilah mengmeng thei loin eite khat le khat a ki-itnate a khang semsem dingin ah innkuan sung, ahih kei leh nupa kal sung, pawlpi sungah upnate, khat le khat ki-itnate i khansak ding hi zaw hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah mi tampi takin ah hih wicked generation a cih mah bangin ah upnate khangsak zaw loin Pasian pen teci panna bekin nei in ah Kha Siangtho lamlahna zui loin kikhenthakna tamsak mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Pasian thu um lote en lehang a pawlpi mahmah zong kikhen diamdiam hi. Makai khat khutnuai-ah om zo lo, bang hang, Kha Siangtho nei lo. Tua ahih manin ah hih pawl dangte mi a tam nak le a kikhen diamdiamna, pawlpi sungah makai khat khutnuai a om zawh lohna bang hang, Kha Siangtho nei lo hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi ahih leh makai khat khutnuai-ah Topa Jesu pan kipan Peter, Peter pan kipan Pope-te a banbanin ah tuni in ah Pope Francis dong ci ni, 266na ah makai khat khutnuai-ah om a, leitung bup ah i kipumkhatna pen bang hiam? Topa Jesu hong hilh bangah upna i neihna, makai hoih i neihna, Kha Siangtho Pasian hong ompihna hi. Tua ahih manin ah eite in ah i nuntaknate ah lim lamdang, na lamdangte a ngenngente hi loin Topa Jesu hong hilhte i up ding le i zuih ding ei tavuan hi cih phawkin ah i upnate khangsak ciat ni. Tua bangah hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.